Shalom. Uh, sapa ke baru bisi baru datai boleh mengangkat tangan ari sepiak tu kah? Bisi orang baru datai? Okey, puji Tuhan. Uh, ari sepiak tu bisi kah? Nadai, enda ngachau. Okey, aku baru datai nya. Selamat datai ngagai Gereja Christ Baptist Church. Lalu kami ngelalu ke penatai kita lah. Okey. Nyadi jaku gerah. Jaku gerah iya nya uh, tentang core group. Nyadi core group kitai gereja kitai iya nya 19 hari bulan 11 2023 jam pukul tiga petang nyadi ngagai semua ketuai house group, ketuai pelayanan di nama nya dikendaki napa nya disuruh nyediaka report kita. Nyadi sebedau kitai meeting report kita ka dianjung lah. Nyadi tu madah ngagai ketuai house group kita enggau ketuai pelayanan lah nyediaka report kita lah lalu beri ngagai Pastor Indi ataupun Benny. Next. Ok, tu bisi uh, uh, jaku gerah sikit iya nya Christmas Parade. Jadi ba taun tu kitai bisi dua iti iya nya siti iya nya dua hari bulan 12 iya nya ba Kuching empu ba uh, Waterfront din. Lalu kedua iya nya iya nya 9 hari bulan Disember iya nya ba Kota Sentosa. Tu kaba aku iya ke nombor dua tu diketuaika ulih pastor kitai lah. Jadi jadi arapka kitai ngambi nama tu info tu lah. Jadi kaba aku kitai gerija kitai terlibat dalam program tu lah. Okay next. Jaku gerah yang ketiga iya nya sapa bala raban ke enggau Nama tu menari tau nanya agai sis poyang. Nyadi bala ti ka ka belajar baru nya iya nya tau nanya agai sis poyang lah ngambika kita ulih nama nya nyadika pelapis bala sida ke diatu nya. Nyadi bala nembiak ti baru-baru lah ke indu ke laki pun tau diperansang semua. Nyadi minta kita tau meri nama agai sis poyang lah. Ok. Uh, gempuru sampi ataupun house group. Jadi gempuru sampi ba gereja kita itu digaga tiap hari tiga lah jam pukul 8 malam. Jadi semua bala diperansang datai lah. Jadi house group nya ngagai bala house group kita tahu bertanya ngagai bala ketuai. Kaba aku nemu lah. Uh, kita bisi 13 house group. Jadi semua ketuai ti kita nak nemu kita tahu nanya ngagai uh, bala uh, pasta indi kah. Jadi ya ke baru datai tadi enti kita bersemak ngau dini-dini tempat uh, endo house group kita boleh nanya ngagai bala ketuai ya. Awak ke nyamai bala ketuai meda kita lalu nyaga kita lah. Awak ke kita diperansang awak ke kita tenya lah dalam uh, uh, Tuhan. Ah. Okey. Bisa lagi? Next. Nadai? Nadai nya aja aku gerah kita. Jadi bisa siti ianya uh, hari tadi uh, berada Joseph bisa madah. Jadi bisa bala kita ti bisa lagi emergency lah. Ianya uh, entua serit. Jadi harap ke bala kita dalam gereja tu sama-sama mai dalam sampi lah nyerah ke ngagai pengerai awak ke Tuhan ti bekerja ba iya. Ya dia tu ba emergency ba hospital. Jadi harap ke kita mai dalam sampi. Okey, harap kita bersampi. Aku ngiring kita dalam sampi. Okey, haleluya Tuhan, haleluya Jesus. Kami berterima kasih Tuhan ke pemanah sudah beri nuan baka sehari tu. Enggau belama ya Tuhan, kami nang selalu manggai ngelempai ke pengarap kami semina ngai nuan siku aja Tuhan. Kami berterima kasih sekali lagi mega Tuhan, nuan mai kami datai enggau selamat begereja tu. Allah Taala Apai kami nyerah ke semua utai ti deka kerja kami lebih agi ba puji sembah Tuhan kami serah ngagai nuan. Lak ke puji sembah nya Allah Taala kena mulia kena ninggi ke nama nuan. Laban nuan ti layak nerima semua puji ya Tuhan. Lak ke mulia nya ninggi nuan Tuhan. Nuan aja ti patut dimulia, Nuan aja ti patut dipuji, laban Nuan ti Allah Taala ti ngaga serega ngaga dunya. Nadai utai ulih manding Nuan Tuhan, semua endang datai ari Nuan, kereja ajih mega datai ari Nuan. Kami nyerahka semua tu agi jari Nuan Tuhan. Pia mega kami nyerahka bala raban Tuhan iya ke enda ulih datai enggau iya ke datai Tuhan agi jari Nuan. Laka kami diberi pengerai diberi pengelantang Tuhan, laka kami ulih ngemesai ngeninggika nama Nuan. Laban Nuan udah ngaku kami nyadika anak Nuan. Nuan rinduka kami, sampaika Nuan sanggup nyerahka nyawa diri ketegal pengerindu Nuan ke kami, Tuhan Jesus. Tuhan, kami beterima kasih ke nya, Tuhan. Nadai utai ulih manding Nuan dalam setiap pengidup kami, Tuhan. Tuhan, kami beterima kasih. Nya utai ti ulih disebut kami, Tuhan. Lalu kami deka ngemesai, muliaka nama Nuan. Laka puji sembah tu, Tuhan, nanggi Nuan, Tuhan. Nama Nuan selalu ditinggi, nama Nuan selalu dimulia. Nuan meh Raja segala iya. Dalam ngagai Nuan Jesus kami udah besampi. Amen. Amen. Ya. Tempik ke jari enggau inggar agi ngagai Tuhan. Ya. Lalu terima kasih kitai udah begulai baru muji nyembah Tuhan siku aja. Haleluya. Satu ke meh ati kami. Semua kitai bersatu muji Tuhan, Tuhan ti bekuasa. Satu kami, ati kami ti deka muji Nuan. Satu kami, ati kami ti deka nyembah Nuan. Satu kami, ati kami ti deka muji Nuan. Satu kami, ati kami ti deka nyembah Nuan. Hosana, Hosana, Hosana. Kami rindu ka nyembah Nuan Tuhan. Oh, Hosana, Hosana. Kami rindu ka nyembah Nuan Tuhan. Satu kami, satu kami, ati kami ti deka muji Nuan. Amen. Satu kami, ati kami ti deka nyembah Nuan. Satu kami, satu kami, ati kami ti deka muji Nuan. Satu kami, ati kami ti deka nyembah Nuan. Oh, Hosana, Hosana. Kami rindu ka nyembah Nuan Tuhan. Oh, Hosana, Hosana. Kami rindu ka nyembah Nuan Tuhan. Hosana, Hosana, oh Hosana. Iya udah menang atas semua pengawa iya. Pemadu kering, pemadu kering, nadai endur maning, Iya Allah Taala kitai. Nama tebilang Jesus Raja semua raja. Pemadu kering, pemadu kering, nadai endur maning, Iya Allah Taala kitai. Iya udah menang atas semua pengawa iya. Pemadu kering, nadai endur maning, Iya Allah Taala kitai. Nama tebilang Jesus Raja semua raja. Allah Taala kitai. Haleluya Tuhan. Nang amat Jesus, nuan ti pemadu pengering. Nuan ti pemadu bekuasa. Nuan ti pengelepas. Nuan ti meri pengidup ngagai setiap iku kami Tuhan. Laban nuan Tuhan ti layak. Nuan Tuhan ti layak ti patut nerima puji. Terima kasih Apai. Terima kasih ke pemanah nuan. Haleluya. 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 Haleluya Jesus. Nuan bisi enggau kami ditu Tuhan. Nuan bisi di tengah-tengah kami Jesus. Nuan dang bisi ditu semua mensia deka nyembah. Amen. Pengampun pengasih nuan ngelus ke semua pan ngelus ke semua dosa lebuh mensia ka belagu Hosanna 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 di pemulia Hosanna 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 di pemulia. Nembiak rebak baru Ka berdiri lalu nelan pengelikun ngau pengadang. Amen. Mayuh mensia diangkat deka dipeda nyadi. Bangsa semua mensia kata lagu Hosanna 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 di pemulia Hosanna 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 di pemulia Hosanna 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 di pemulia Hosanna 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 di pemulia Yang hatiku Asuhku pada maka pedana Asuh rindu Maka Asuh hatiku lebih Awakku hidup keluar aja Sepanjang umurku selamanya. Hosanna, Hosanna, Hosanna di pemulia. Hosanna, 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 Hosanna di pemulia. Hosanna, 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 Hosanna di pemulia. Hosanna, Hosanna, Hosanna di pemulia. Hosanna, Hosanna, Hosanna. surga Menyanyikan kebesaran namamu Hosana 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 Layak dipuji disembah Kaulah yang bertata Dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja Namamu besar termulia Layak dipuji Layak dipuji disembah Kaulah yang bertata Dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja Namamu besar termulia Layak dipuji Layak dipuji disembah Kaulah yang bertata Dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja Namamu besar termulia. Layak dipuji disembah Kaulah yang bertata Dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja Namamu besar termulia. Haleluya. Nama Nuan besai. Nama Nuan mulia. Nama Nuan bekuasa. Nya alai Nuan layak dipuji. Amen. Nuan layak dikemesai, Nuan layak ditinggika. Amen. Oh Tuhan, terima kasih. Pagi tu segenap suara kami, segenap ati kami, segenap pengidup kami, kami angkat kena mulia ke nama Nuan. Kena ngemesai ke nama Nuan. Seluruh hidup kami tu penuh ngau kemuliaan Nuan. Jesus, terima kasih. Haleluya. Haleluya. Dalam kita nyembah Tuhan, kita deka muji ya. Kita deka meri pemeri ti pemadu manah ngagai iya. Kita deka ngenjuk piring pemeri kitai semina ngagai Allah Taala siku aja. Haleluya. Alam semesta melukiskan kebesaran Tuhan Bumi dan syurga menjanjikan kemuliaan namamu Hosana Hosana Layak dipuji disembah Kaulah yang bertata dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja Namamu besar termulia. Alam semesta melukiskan kebesaran Tuhan Bumi dan surga. surga Menyanyikan kemuliaan namamu Hosana Hosana Layak dipuji disembah Kaulah yang bertata Dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja Namamu besar dan mulia Layak dipuji Layak dipuji disembah Kaulah yang bertata Dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja Namamu besar termulia Namamu besar termulia Namamu besar termulia Haleluya. Aram kita ngangkat ke jari kita. Ngagai Allah Ta'ala te pun semua utai. Ngagai Allah Ta'ala te meri semua utai. Ngagai Allah Ta'ala te nyendia ke semua utai. Oh, haleluya. Haleluya. Tuhan pagi tu kami ngangkat ke jari kami. Ngagai Allah Ta'ala kami ti bempu semua utai. Allah Ta'ala ti meri semua utai. Tuhan terima kasih. Berkat ke semua jari tu. Jari ti meri. Kena mulia ngemesai ke nama Allah Ta'ala. Genap utai ti dipegai. Genap utai ti dikereja enggau jari tu Tuhan, utai nya deka maju, mansang, ngerembai, lalu Tuhan mayuh agi ari ti ke udah. Jesus, beri pengering ngagai jari tu bekereja. Beri pengelandik ngagai jari tu bekereja. Oh, beri penyikar ngagai jari tu bekereja. Dikena mulia ke nama Allah Taala. Laban jari tu Jari ti diberekatka Tuhan. Nya alai semua piring pemeri ke diberi kami pagi tu dinjuk kami nya Tuhan nyadi piring ti bebau rengut, mulia lalu ngerinduka ati Allah Taala. Tuhan terima kasih. Jesus terima kasih. Roh Kudus terima kasih. Kami sanggup meri ketegal Allah Taala udah meri dulu ngagai kami. Nya alai Tuhan lak ke semua pemeri pagi tu kena mulia ngemesai, ngerembai lalu ngereja pengawa nuan ba dunya tu enggau lebih agi ari ti ke udah. Dalam nama Jesus kitai semua udah besampi semua nyebut Amen. Tebek jari ke besai ngagai Tuhan pagi tu. Okey, terima kasih. Haleluya. Jesus, haleluya. Lalu pagi tu mega uh, bisi special occasion uh, iya nya kita nyambut uh, Hari Kanak-kanak Sedunia. Oh, tepik jari ke Tuhan. Haleluya. Yes, haleluya. Lalu ngau tu ku ngangau ke bala anak kitai, apai ngau indai sida ya datai kitu kita ngaga special dedication ngagai sida ya. Amen. Haleluya. Amen. Kam. Au datai semak kitu ba depan kitu kita amen. Bala apai, bala indai, ha, baik bala anak kita berap sida ya pegai sida ya pagi tu amen. Am datai semak-semak dah rapat-rapat ge kita. Bisa kusung ge kitu. Okey, datai ke mua ge. Haleluya. Jesus, haleluya. Baik kita megang datai semak kita ge jauh main nya nah ya kita ya. Okey, tau kita ge. Amen. Haleluya. Datai ke mua agi. Haleluya. Aku ke aku ngingat ke jaku Tuhan ba Mazmur 127. Anak-anak nya adalah pemberian ari Tuhan, ku iya. Iya baka panah laja panah ti ditimbak ke ngagai munsuh. Amen. Pagi tu kita ngingat ke anak-anak nya diberi Tuhan ngagai kitai laban Tuhan pechaya ke kitai. Amen. Laban Tuhan ngasuh kitai megai sida iya lalu kitai ngelatih sida nimbak ke laja nya. Iya senjata ti paling iya tajam kena ngelaban semua munsuh. Haleluya. Kitai ka ngangkatka anak kitai. Haleluya Jesus. Saram kitai besampi ngangkatka jari sekali agi. Apai kami di serega. Pagi tu kami nyerahka semua bala anak-anak kami ngingatka sehari tu hari sambutan kanak-kanak seluruh dunia. Ba seluruh dunia mayuh anak. Oh Tuhan, lalu anak ke diangkatka kami ba pagi tu iya nya anak ti memuliaka nama Tuhan. Ari mit sida dilajar, dilatih lalu nyadika panah, nyadika laja kena belaban ngelaban munsuh. Anak tu dijaga dilindung ari segi runding sida iya. Laka runding sida nya runding ti mai pemenang Tuhan. Runding pemenang ti datai ari Allah Taala empu. Lebuh sida betempuh enggau munsuh, sida iya menang. Sida iya lebih ari menang. Runding sida iya, ati sida iya, pengering sida iya, semina nya disedia datai ari Tuhan siku aja. Kami besampi ngagai apai indai, Tuhan tu orang ti diberi nuan nyaga anak, lalu sida iya dila ngelatih anak sida iya. Sida ngajar anak sida jalai Tuhan. Sida iya Tuhan, oh besama-sama enggau anak tu, oh mai si anak sida iya datai semak ngagai Allah Taala. Anak sida iya tu, Tuhan, anak ti deka diberekatka Tuhan. Munyi ku jaku nuan madah Tuhan. Iya besai, mansang besai ari segi pengarap. Iya mansang besai ari segi pengidup iya. Iya dikerinduka mensia. Iya dikerinduka Allah Taala. Terima kasih Tuhan, anak-anak tu dikerinduka Allah Taala lalu dikerinduka mensia. Anak tu nyekan mai pengelantang, mai pengaga, mai kebanggaan ukai semina ngagai apai indai tang ngagai gereja tu, ngagai bansa enggau menua kami. Tuhan dalam nama Jesus, nuan ngangkatka generasi Abraham, nuan ngangkatka generasi Isaac, nuan ngangkatka generasi Joseph, Nuan ngangkatka generasi Joshua, Nuan ngangkatka generasi Nomi, Nuan ngangkatka generasi oh orang-orang ti udah diangkatka Nuan lalu roh nya bisi ba pengidup anak kami tu. Generasi ti nangi, ngasi lalu betuaika Tuhan sepemanjai umur pengidup sida iya. Generasi ti diberekatka Tuhan lalu berekat nya mengalir baka ai sungai enda kala rangkai ba pengidup sida. Generasi ti mai pemenang, mai penampak nyadi garam ba semua pengidup sida iya enggau orang ti begulai enggau sida iya. Angkatka sida iya Tuhan. Oh keringka sida iya Tuhan. Lalu kami besampi pagi tu kami nyerahka anak kami ngagai jari nuan Tuhan siku aja. Roh Kudus kemenuhka pengidup sida. Berekat semua bala pengajar ti ngajar sida iya magi tu mega Tuhan. Semua penemu nya datai ari Allah Taala siku aja. Lalu penemu nya dikena memberkati anak-anak kami tu. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi semua nyebut. Amen. Beri tepuk jari ke besai ngagai Tuhan. Haleluya. Amen. Thank you. Thank you. Haleluya. Lima tahun, sepuluh tahun, 15 tahun semua sida yang niki ba stage tu mega. Amen. Haleluya. Terima kasih. Ya, bala apai indai tu udah nganyu anak. Bala pengajar sida ya pagi tu. Okey, jadi pastor tadi begulai kitai. Saya ku ya ba Sabah tawau. Enggau Home Mission Board. Jadi pagi tu kitai bisi pastor ini mai kitai juga jaku Tuhan. Jadi au, jadi tempat jari gaya pagi tu. Okey. Datai kita dulu pastor ini. Aram kitai besampi ke iya. Hallelujah Jesus. Allah Taala Apai kami di serega. Kami nyerah ke pastor ini ti mai kami enggau jaku nuan pagi tu. Iya nyadi seruan nuan, iya ke nyadi ke anak nuan, iya ke nyadi igi mata nuan, iya ke nyadi ke laja beperang ngelaban munsuh. Kami besampi ila ke jaku nuan pagi tu ditimbak baka laja ti tajam. Oh jaku nuan madah Tuhan dalam Ibrani. Oh jaku nya lebih tajam ari pedang bemata dua, nyerara tulang enggau luruh kami, membedakan mana ti datai ari Tuhan tauka datai ari mensia. Kami besampi jaku nuan nya tadi muka runding, muka ati, muka penemu kami ngagai utai ti disediaka Allah Taala guna menyadi tu bela lalai ke di belakang kayu salib nuan. Semina Jesus aja dipeda ari pengidup iya. Mulia nuan manchar atas iya. Penemu dalam datai ari iya. Urapan baru nyadi ba pengidup iya. Jesus guna iya lebih agi ari ti ke udah. Ngerembai, besai lalu bekuasa agi ari ti ke udah. Jesus kami meri ruang enggau peluang leka jaku Tuhan bejaku pagi tu ngagai pengidup kami secara peribadi. Dalam nama Jesus kitai semua udah besampi. Amen. Terima kasih Pastor Philip. Terima kasih semua. Okey, selamat pagi sekali lagi ngagai kitai. Pada agi sepiak-sepiak kitai Tuhan kitai badas. Belama-lama ya Tuhan kitai badas. Amen. Taja pun dalam semua utai ti bisi kitai, dalam semua utai ti uh, dilalui kitai, sigi utai temu kitai nya Tuhan kitai badas. Lalu selamat pagi sekali lagi ngagai kitai, bayak ngagai bala menyadi kitai ti enggau kitai gempuru indah ari rumah tauka ari tempat kitai bekereja. Indah ngagai kitai ti ba ditu mega. Okey. Enggau enda uhh enda muai masa. Okey ba minggu nyin tadi kitai niga ajar aja pasal jaku Tuhan. Aja jaku Tuhan nya chukup iya beguna amai laban ti nadai jaku Tuhan ja dalam pengidup kitai, kitai nadai ulih betumbuh. Okey orang ti uhh sigi utai ditemu kitai aja lebuh jaku Tuhan nya Bisi di dalam kitai, lebuh jaku Tuhan nya tumbuh dalam pengidup kitai, nya ti ngasuh kitai ulih nemu kuasa jaku Tuhan. Lalu nya ti ulih ngasuh kitai nama nya ulih ngelala sapa Tuhan Jesus. Lalu nya mega ti ngasuh pengarap kitai nyadi pemadu badas. Indah pagi tu, aja batang aja aku pagi tu aja diambi aku ba Ba Matthew, Matthew bab 25 baris 13 31 ngagai 46. Jangka ku kitai kala macha, suah meh macha ba ba Injil Matthew Matthew tu. Aja bejaku ke pasal tema ku pagi tu aja bejaku ke pasal aja sapa ti bempu perintah Allah Taala. Okey. Nya tema ajar ku pagi tu. Okey, iya nya ba Injil Matthew bab 25 baris 31 ngagai 46. Okey, ti kitai udah aku mai kitai macha iya. Okey, udah megang kitai? Okey. Injil Matthew bab 25 baris 31 ngagai 46. Aku macha ke kitai. Ayat 31, baris 31, Lebuh Anak Mensia datai nyadi Raja, lalu semua melikat enggau iya, iya deka duduk di atas penuduk raja ti bemulia. Ayat 32, Lalu semua bansa orang di dunya tu deka begempuru di mua iya. Udah nya iya deka magi sida nyadi dua raban, baka pengibun bedus ti nyerara raban bedus ari kambin. Baris 33, Iya deka ngengkahka bedus mua ari kanan iya, lalu kambin mua ari kiba. Lalu baris 34, Udah nya raja deka bejaku enggau sida ti mua ari kanan iya. Ko iya, Kita udah diberekat Apai aku, kitu datai lalu nyambut perintah ti endang udah disediaka kita ke kita kenyau ari penumbuh dunya. Lebuh aku lapar, kita meri aku makai. Lebuh aku aus, kita meri aku ai. Aku nyadi orang kampal, kita nerima aku diau ba rumah kita. Baris 36, Lebuh aku telanjai, kita meri aku gari, lebuh aku sakit, kita ngintu aku, lebuh aku dalam rumah tutup, kita ngabas aku. Udah nya, sida ti lurus deka nyaut iya, Tuhan, Kemaya kami meda nuan lapar, lalu meri nuan makai, tauka meda nuan aus, lalu meri nuan ai? Lalu 38 nyebut munyi tu, Kemaya kami meda nuan nyadi orang kampar, lalu nerima nuan diau ba rumah kami, tauka meda nuan telanjai, lalu meri nuan gari? Kemaya kami meda nuan sakit tauka dalam rumah tutup, lalu ngabas nuan? Raja deka nyaut munyi tu, Enggau bendar aku madahka kita, lebuh kita ngereja tu ke siku ari sida menyadi aku ti pemadu mit, kita ngereja nya ke aku, tauka kita ngereja iya ke aku. Lalu baris ke 41 mega munyi tu, Udah nya iya deka bejaku enggau sida ti muak ari kiba iya. Lari ari aku, kita ti kena sumpah Allah Taala, ngagai api ti meruan belama, ti endang udah disediaka Sitan enggau ke bala melikat iya. Lebuh aku lapar, kita enda meri aku makai. Lebuh aku aus, kita enda meri aku ai. Aku jadi orang kampar, tang kita enda nerima aku diau ba rumah kita. Lebuh aku telanjai, Kita enda meri aku gari. Lebuh aku sakit sereta kena tutup, kita lalu enda ngabas aku. Udah nya sida deka nyaut iya, Tuhan, kemaya kami meda nuan lapar tauka aus, meda nuan nyadi orang kampar tauka telanjai, meda nuan sakit tauka dalam rumah tutup, lalu kami nadai nulung nuan? Baris ke 45 nyebut munyi tu, Raja deka nyaut sida munyi tu, Enggau bendar aku madah ke kita, lebuh kita enggai nulung sida menyadi aku ti pemadu mit, reti nya kita enggai nulung aku. Ketegal nya, sida tu kena ukum ti meruan, lalu sida ti lurus deka ngagai pengidup ti meruan belama iya. Haleluya. Aku kitai besampi. Tuhan, terima kasih. Apai, kami nyerahka jaku Nuan, kami nyerahka periman Nuan tu Tuhan chari Nuan, awakka Tuhan Jesus, Nuan ti bekereja, Nuan ti bejaku, Nuan ti betelai dalam pengidup kami, dalam ati kami pagi tu Tuhan Jesus. Awakka leka jaku Nuan nya Tuhan Jesus labuh ba ati kami ti ami Tuhan Jesus. Awak leka jaku Nuan tumbuh Tuhan Jesus lalu Tuhan Jesus nya ti ngasuh pengarap kami Tuhan Jesus nyadi pemadu badas Tuhan Jesus. Apai, terima kasih. Berkat ke setiap iku kami pagi tu Tuhan Jesus. Terima kasih Apai, dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dah besampi. Amin. Kitai meda aja ba ba Injil Matthew bab ke 25 baris 31 ngagai 46 tu aja uh, sigi utai aja uh, ba bukit uh, tu aja uh, sempama jaku sempama ti pemadu iya penudi amai aja uh, ti dikereja Tuhan Jesus. Tu aja jaku sempama Iya ti ke pengudi pengujung amai. Ba Bukit Seton kitai meda lebuh Jesus tu tadi iya ba Bukit Seton, Jesus udah nyeritaka keterubah iya iya udah nyeritaka sempama pasal sepuluh iku indu dara. Indu dara ti nama nya sida ti mai kelita lalu pia mega indu dara enggau pasal talenta tauka pemeri. Lalu ba Matthew bab 25 baris 31 ngagai 46 iya ja nyerita ke jaku sempama ti ke penudi iya endar iya ja sempama bekenang ke bedus enggau kambin. Ok iya ja semua tu iya ja tadi semua jaku sempama tu tadi dikena Tuhan Jesus nyaut semua Jaku tanya bala nembiak iya maya nya, bala murid iya maya nya, enggau bala orang ti nanya iya maya nya, baka ni ke kehadiran tauka penatai iya lebuh iya datai kedua kali. Amin. Lalu tu dikena sempama-sempama tu, mayuh macham sempama ti disebut iya. Tu iya nya sempama ti ke penudi iya bendar dikena iya nerang baka ni ke chara iya nerangka ngagai bala nembiak iya, ngagai orang ti arap maya nya, ngagai murid iya, ngagai orang ti ninga. ti nanya iya, Baka ni sapa ti ulih tama ngagai Perintah Allah Taala? Okey, indah ba baris 31. Baris 31 ti dibacha kitai tadi, aku nyebut kitai baru, Jesus nerang lebuh iya datai, iya deka datai nyadi Raja. Amen. Lebuh iya datai, iya deka datai deka nyadi raja, lalu semua melikat enggau iya. Iya deka duduk di atas penuduk raja ti bemulia. Ba baris 31, iya nya ba Matthew ditu, nerang ngagai kitai iya nya penatai Jesus. Lebuh iya datai, iya deka datai nyadi ke raja. Nah, terubah iya, iya datai ke dunya, iya datai nyadi mensia, nyadi pemela ngagai nuan enggau aku. Tang nyadi. ke nama nya nyadi ke penebus kitai. Tang kedua, lebuh iya datai, iya datai nyadi raja. Reti nya tadi iya deka ngadu ke kira-kira enggau kitai. Lalu semua melikat mega enggau iya, iya deka duduk di atas penuduk raja ti bemulia. Reti nya tadi ti raja, penuduk raja ti bemulia, iya meh raja ari atas semua raja. Okey. Lalu ba Matthew bab ke 24, kitai meda ba Matthew bab ke 24 baris 29 ngagai 31 mega nyebut nerangka baka ni ke penatai Tuhan Jesus tu. Ida ayat 29, Sereta penusah ari nya udah nyadi, mata panas deka bebali petang, Bulan nadai agi manchal, bintang deka labuh ari langit, lalu kuasa di dunya luar deka mindah ari endur sida. Udah nya, tanda Anak Mensia deka pegari di langit. Udah nya semua mensia di dunya tu deka nyabak, lalu sida deka meda Anak Mensia datai atas remang ngena kuasa enggau mulia Iya ti besai. Ayat ke 31, Terumpit ti besai deka disepu, lalu iya deka ngasuh bala melikat iya mansang ngagai empat bengkah sukut dunya. Lalu sida deka ngempuruka bala orang ti dipilih Allah Taala nyadi enggi Iya ari sukut dunya sepiak ngagai sukut dunya sepiak. Itu iya nya nerang ngagai kitai mega. Enda lebuh penatai iya nya ila kitai ninga aja terumpit Nya tadi deka ditiup nandaka nya sapa nya mempelai lelaki deka datai. Baka ni ke kitai tu sebagai nama nya sebagai pengantin indu iya tadi besedia deka nyambut iya, besedia deka nerima iya. Okey nama utai ti dikereja Jesus menyadi indah lebuh iya datai ba maya tu. Indah nitihka ba Injil Matthew bab 25 baris 31 ngagai 46 kitai meda Nama utai dek kereja iya lebuh iya datai ngagai kitai ba maya nya? Indah satu baka orang ti pengibun jelu, indah kitai nemu kitai kala betupi enti lebuh di rumah panjai kitai kala betupi nya betupi ke manuk, betupi ke babi kini, betupi lah macam-macam utai ditupi, betupi ke ikan kini. Tang ba ditu sempama tu ngena bekenang ke pasal orang ti betupi ke bedus enggau kambin. Okey, baka orang ti pengibun jelu, ambi ke chunto baka orang ti nupi bedus enggau kambin, sebedau orang pengibun jelu tu tadi, sebedau iya meri kambin enggau enggau bedus tu makai, iya dulu ngumpul bala jelu nya. Indah enti kitai macha ba nama nya ba penyanggup lama mega mayuh bekenang ke pasal jelu bedus enggau semua kambin ti di diintu maya nya. Okey sebedau pengibun jelu tu deka meri jelu nya makai, kambin enggau bedus tu makai, iya deka ngempuru ke bala jelu tu. Indah ba dia tadi udah iya ngempuru, iya deka milih, iya deka nyerara ke Kambin tu kediri, bedus tu kediri kitu ngagai kandang sigi tu. Kambin tu ngagai kandang sigi tu. Nama kebuah iya? Sigi utai ti ditemu kitai, di kitai mansik iya baka ni ka pengidup kambin enggau bedus tu tadi. Kambin tu tadi iya enggai begulai enggau orang mayuh. Iya enggai begempuru enggau orang mayuh. Reti tu tadi enti iya siku-siku aja. Enti kitai bejalai ok di Serikai lebuh ke agi besekula ngena besikal ku suah meda kambin kediri diri ditambat ditanchang Orang ba ba kampung nama kampung Melayu maya enda jauh ari susu jambu. Ok kambin tu tadi kediri diri ditanchang ba ba tiang. Tang bedus tu tadi dilepas ke sida iya. Dilepas ke aja nadai ditambat. Bedus tu uhh laban nama kebuah kambin tu uhh siku jelu ti chukup iya liar. Liar agi ari bedus lah. Tusah agi diintu. Lalu bedus tu tadi uhh nemu uhh bedus tu tadi ke iya ke bebulu lebat nya. Nadai betanduk ga beduh aku enda nemu ka bisi tanduk kini beduh nadai nya peda aku nadai lah bedus tu tadi. Bedus tu iya rindu dini dini nuan engkah iya engkah iya begulai enggau chapi iya ulih begulai. Engkah nuan begulai enggau manuk mega iya ga mega ulih begulai. Chukup nelap bedus tu. Iya rindu amai begempuru enggau bala bakih sida ti bedus. Nah baka nya kebuah nya kebuah pengibun jelu tu tadi iya dulu nyerara ka bedus enggau kambin tu lebuh iya meri makai laban nama kebuah enti enda diserara iya tadi sida deka belaya. Nah bala kambin anak-anak bedus ti kemit nya tadi sida enda chukup pemakai enda ampit pemakai kena indik kini ti baru ada maya nya jangka enda mati anang agi ke bulih pemakai nya enti begulai enggau kambin. Baka nya mega Tuhan Jesus lebuh iya datai Iya deka nyerara ke setiap iku kitai. Baka iya ti nyerara ke. Pengibun bedus tu tadi nyerara ke kambin enggau bedus, baka nya mega Tuhan Jesus iya deka nyerara ke nuan enggau aku. Okey, iya deka nyerara ke setiap iku kitai mensia. Okey, lalu uhh ukai semina nya mega uhh kitai meda lebuh iya nyerara ke uhh kitai, lebuh iya nyerara ke mensia, lebuh penatai maya nya ila mega kitai meda bisi utai dikereja iya ba maya nya. Okey, Lalu seterus iya, ba Matthew bab 25, 31 ngagai 33 ti dibacha kitai tadi tadi, nyebut munyi tu, Ida Tuan Jesus bisi bejaku munyi tu, ku iya, Lebuh Anak Mensia datai dalam mulia iya, lalu semua melikat datai enggau iya, nya baru iya deka duduk ba kerusi dirajah iya ti bemulia. Semua bansa deka digempuruka di mua iya, lalu iya deka nyerara sida ari pangan diri. Baka pengibun bedus ke nyera bedus ari kambin, lalu iya deka ngengkahka orang ke lurus mua ari kanan iya, lalu sida ti bukai mua ari kiba iya. Nah, jaku Tuhan ditu madah, ba maya nya ila iya deka nyeraraka orang ti lurus enggau orang ti jai. Dan nama kebuah iya pengelurus enggau penyai iya enda ulih begulai, enda ulih bechampur. Tang ba maya nya iya deka nyerara sapa ti lurus, sapa ti nama nya tu tadi ti taluk, sapa ti nama nya ti nadai nitihka nama ti kedeka iya sepiak kiba. Lalu lagi kitai meda iya indah menyadi nyangka enti enti chara kitai bepikir, oh bila Tuhan tu datai. Nyangka kitai bepikir oh Bedau maya tu. Nyangka bisi orang kini bepikir, eh, nyangka enda uhh tu meh tanda-tanda iya kini mayuh utai ti nyadi ngelingi kitai. Tang nadai siku orang nemu, anak mega enda nemu, tang semina apai aja nemu. Tang menyadi ba kitai ti amai-amai uhh nama nya uhh nemu amai-amai nya tadi bisi kaul enggau Tuhan, kitai tu nemu sapa Tuhan kitai, kitai deka nemu. Kitai deka sensitif enggau ni maya, ni tanda-tanda iya penatai iya dalam ba maya nya. Ok, lebuh hari nya datai, Tuan Jesus mega deka ngaduka kira-kira enggau nembiak iya. Nama utai dikereja iya? Nah, kitai meda tadi aja topik dibai aku tadi bejakuka pasal sapa ti ulih tama dalam Perintah Allah Taala tauka bempu Perintah Allah Taala. Keterubah iya menyadi aja Penatai iya, lebuh iya datai, iya deka ngaduka kira-kira enggau kitai. Ba maya nya, iya deka bejaku enggau kitai. Iya deka ngengkahka orang ti lurus ari kanan iya. Nama kebuah orang ke kebuah orang deka dengkahka Jesus mua ari kanan iya? Sapa sida ke diengkahka Jesus mua ari kanan iya maya nya ila? Enda ba Bup Kudus bisi bejaku munyi tu enda ba Matthew bab 25 baris 34 ngagai 40 iya ke dibacha kitai aku macha kitai baru sapa ti dengkah iya ba mua kanan iya keterubah pengawa iya iya deka ngengkah ke orang ti lurus sepiak ari kanan iya lalu ba baris 34 nyebut munyi tu udah nya Raja deka bejaku enggau sida ti mua ari kanan iya. Ko iya, Kita ti udah diberekat Apai aku, kitu datai lalu nyambut perintah ti endang udah disediaka kita kenyau ari penumbuh dunya. Lebuh aku lapar, kita meri aku makai. Lebuh aku aus, kita meri aku ai. Aku nyadi orang kampar, kita nerima aku ba mua kita. Ayat 36, Lebuh aku telanjai, kita meri aku gari. Lebuh aku sakit, kita ngintu aku. Lebuh aku dalam rumah tutup, kita ngabas aku. Udah nya, sida ti lurus deka nyaut iya, Tuhan, kemaya kami meda nuan lapar, lalu meri nuan makai, tauka meda nuan aus, lalu meri nuan gari? Kemaya kami meda nuan sakit tauka dalam rumah tutup lalu ngabas nuan, Raja deka nyaut munyi tu, Enggau bendar aku madahka kita, lebuh kita ngereja tu ke siku ari sida menyadi aku ti pemadu mit, kita ngereja iya ke aku. Nyangka menyadi kitai kekadang kitai kitai enda nemu dalam utai dikereja kitai. Kitai bisi kini orang datai indah aku ti ingat ke cerita Pastor Philip maya nya bisi bekunsi enggau kitai Sida menyanak ti tinggal lebuh sis ipah nganjung sapa nya nganjung Jesse enggau anak iya ngagai Sabah kin. Sida tiga pasal Philip enggau anak iya dua ke lelaki dua iku nya. Makai ba Sky One ditu. Enda nyalah maya nya datai kita nemu ke siku ke nang segi iya selalu ke nadai ngena gari nya tak duduk lalu ngerimbai iya maya nya. Baka ni asai pengasai maya nya pastor? Ok nadai nadai jaku dia. Iya datai lalu minta duit. Suah mai maya kitai live ke kadang maya musim kubit suba iya bisi ditu. Aku ingat ke maya nya sapa maya nya maya kitai live maya nya uhh anak kitai anak Petrus Douglas nya iya lalu diberi duit baru deka pulai. Enda mimit pinta iya enggai 5 ringgit 10 ringgit. Ok iya ke atas ku opis kin mega Ba maya nya nama nya aku aku lelaki bini aku indu tang aku chukup takut ke orang orang tu sigi utai laban nama ke dalam pikir aku dah orang ke special baka tu enti iya tanya lagi mungkin iya mengamuk kini aku lalu lalu belanda ngagai bilik pastor maya nya pastor nadai dia maya kami bupik iya bejaku enggau aja Nya iya madah aku. Ui enti iya tanya aku baka ni nuan sebagai lelaki nuan patut berani. Utai nya ti jadi. Menyadi nama utai ku aku tu tadi kekadang kitai enda nemu nya. Tu nya utai ti sempama nyadika chunto. Kekadang kitai enda nemu nya orang ba maya nya bisi orang tetemu datai ngagai kitai ngetuk pintu kitai kini tengah malam kini orang betelipun ngagai kitai kini maya kitai tinduk pukul empat Dini hari, enti orang telipun maya ngagai ngagai kitai dini hari baka nya, baka ni ati kita ketap-ketap nya. Aku suah meh baka nya. Bisi orang telipun kini tini pagi, kadang sigi utai dek runding, eh kada enda bisi penusah kini. Laban laban kala utai nyadi baka nya alu lain runding te nya nya. Tadi menyadi kekadang kitai enda nemu. Orang ti ditulung kitai nya tadi kitai enda nemu. Kada enda melikat Tuhan ti nganjung iya. Kada nya Tuhan ti nganjung melikat iya kini datai ngagai kitai iya nya deka ngabas kitai. Lalu menyadi, nama ku jaku Tuhan ditu tadi, sapa ti dengah iya iya nya ba mua ari kanan iya nya orang ti deka disambut iya dalam perintah Allah Allah Taala tegal sida iya rindu ke bala bukai. Tegal sida iya ibuh ke bala bukai. Tegal sida adu tadi kiruh ke orang bukai. Pia mega sida ti dengkah kia ari mua ke kanan deka diberekat iya. Sekeda sida iya deka disambut iya dalam perintah iya. Tu orang ti bempu perintah Allah Taala. Tang sida ti diengkah iya mua ari kiba iya tu tadi deka diukum iya. Sida deka dibuai iya. Nah, sida tu tadi deka diengkah iya, diasingkan. Reti nya tadi dipilih. Ya. Penya, uh, menyadi, nama penyukat? Aku nanya kitai, nama penyukat dikena Tuhan nyukat kitai maya nya? Nama penyukat dikena iya nyukat kitai? Iya nya PE bepun ari P. Iya nya pengerindu. Iya enda enda nyukat nuan eh nuan meri si anu tu duit, nuan meri anu tu beras, nuan meri siku tu tadi uhh nama nya uhh utai bukai kini. Iya enda nyukat utai ti dibantu nuan. Iya enda nyukat utai ti diberi nuan ngagai orang. Tang iya nyukat nya pengerindu. Enggau pengerindu naka nya enggau pengerindu kitai baka ni ke kitai mantu orang baka ni ke kitai tu tadi uhh nama nya uhh meransang orang bukai. Sida ti ngayanka pengerindu sida ngagai nembiak Tuhan tadi disambut Jesus ngagai perintah Allah Taala. Amen. Aja aku uhh aku nemu raban kitai sebisi kitai ngembuan ati ti nama nya kitai tu pemurah. Nama kebuah ku ngumbai kitai pemurah? Mayuh utai dikereja kitai ba CBC tu. Kekadang enda ditemu kitai. Eh, sida iya ngatur. Utai tu udah udah bisi, udah bayar tu sanu. Utai tu udah diadu ke utai tu. Reti nya dalam ministri kitai, kitai nadai suntuk. Kitai bala raban kitai tu tadi kitai meda iya. Lalu sida deka diberi pengidup. Amen. Kingatka siti utai kitai ingatka kitai. Taja pun aku madah ngagai kitai lebuh kitai ngereja tu ulih pengawa kitai tu tadi Tuhan nya deka meda ke nama nama nya tadi tang kingat aja sigi tu sida nya diberi pengidup ukai ketegal pemanah pengawa ti dikereja sida iya. Ukai mega kitai diselamatka tegal nama nya utai ti dikereja kitai empu. Pia mega ukai tegal pemanah pengawa ti dikereja kitai enda nemu nama nya nyelamatka kitai enda. Ukai nadai tang penyelamat tu tadi semina ulih diulihka kitai tu tegal pengasih Allah Taala. Kitai arapka Jesus lalu pengarap kitai ba Jesus nya tadi ti nyelamatka kitai. Tang pengawa nya chukup beguna laban nama. Enti ke pengawa nya mandangka kematangan iman kitai. Pengawa ti dikereja kitai ngagai menyadi kitai enggau pengerindu nya tadi nya mandangka nya pengarap kitai nya amat chukup badas. Enti pengarap kitai nya amat chukup manah, iya deka mandangka pengerindu. Enti pengarap kitai nya amat chukup badas, iya deka bebuah. Reti nya tadi enda ulih orang ngasuh, enda ulih orang tu mejal kitai tang kitai nyungukka diri empu nya nama ne ngereja utai nama-nama utai menyadi tai utai penting tu ditu tadi ba keterubah iya Tuhan Jesus iya keterubah iya deka datai iya deka nyeraraka orang ti lurus ari orang ti kejai. Kedua, penatai iya iya deka ngengkah ke orang ti lurus mua ari kanan iya, lalu sida tu ti deka bempu lalu sida tu ti deka disambut dalam perintah iya. Amen. Okey, uh, menyadi munyi ke aku tadi nya pengarap ti manah tentu deka ngereja utai ti manah. Amen. Padah ngagai sepiak kitai, pengarap ti manah tentu deka ngereja utai ti manah. Amen. Lalu nama ke nama kebuah nya utai chukup beguna. Ba Bup Kudus endang bisi bejaku ba James bab ti kedua baris 14 ngagai 11 jebut. Okey. 14 ngagai 17 jebut sorry au. Ba ba bup James baris 14 ngagai 17 bisi jebut, Nama penguntung kita menyadi enti kita ngumbai diri bisi pengarap, tang pengarap nya nadai ngereja utai? Kati pengarap ti baka nya ulih nyelamatka kita? Ayat ke 15, Enti sema menyadi lelaki tauka menyadi indu kita begunaka gari lalu nadai pemakai, Lalu kita nyebut ngagai iya, Mupuk meh nuan enggau selamat, awakka nuan enda chelap sereta bisi utai diempa. Tang kita enda meri iya utai ti dibeguna iya. Nama guna nya? Baka nya mega pengarap-pengarap mati enti iya nadai pengawa. Jaku Tuhan ditu terang amai madah ngagai kitai, nadai guna Kitai tu tadi ti sema kitai tu semua utai ba dunya kitai bisi tang kitai tu tadi nadai pengerindu ngembuan pengerindu nya tadi. Tang pengarap kitai nya tadi nadai mandang ka amai-amai nama utai ti patut dikereja kitai enggau bala menyadi kitai. Nyangka manah kitai bulih semua utai tang awakka semua nya dikena kitai merekat ke menyadi kitai. Amin. Lalu kitai meda ba pengidup Abraham. Indah ba penyanggup lama kitai meda ba pengidup Abraham. Abraham dikumbai lurus ba mua Allah Taala laban nama kebuah? Laban iya ngasi. Iya ngereja nama utai ti diasuh Allah Taala maya nya. Ya, nama-nama utai ke Tuhan taja pun maya nya Uh, bisi keraguan mega utai ti ti nya iya tang iya amai-amai nitih ngereja. Uh, kitai meda Abraham nyambut temuai, iya nyambut temuai setiap temuai ti datai ngagai sida iya ngagai rumah sida iya, iya uh, nama nya ngelalu ku orang nya. Abraham tadi uh, iya nyambut sida tu enggau chara ti manah laban iya tu tadi endang siku orang ti arap ke Allah Taala. Iya nyambut temuai ke dalam rumah iya. Pia mega iya meri sida makai, iya meri sida iya ngirup, iya nama nya besampi ke sida nya, iya mantu orang indah iya konseling orang maya nya, orang ti datai ngagai iya, iya enda nemu enda nemu nama nya iya enda muru temuai taja pun enda dikelala iya. Utai ti dikereja iya ngagai temuai iya nya iya iya nya utai ti dikereja iya ngagai Allah Taala. Laban iya nemu setiap pengawa ti dikereja iya tadi nya utai dikereja iya ke enggi Allah Taala. Menyadi baka nya pengidup kitai. Kitai nemu setiap pengawa dikereja kitai nya tadi. Lebuh kitai ngereja iya, kitai tadi ngereja nya ke Allah Taala. Amen. Kitai nadai bekira Kitai enda ngira, kitai enda pilih bulu, kitai enda ngira eh kelumpuk ni anu nya siku nya bisi siku nyin enda ibuh kitai kin bekira, kitai nadai bekira laban kitai tu tadi uhh ketegal pengerindu nya tadi nya ti ngasuh kitai amai-amai ngereja utai ke Allah Taala. Tang ukai ketegal aku nemu sanu nya, tang ukai ketegal aku rapat enggau sanu nya, tang ukai ketegal aku eh iya ngelala aku tang semua orang deka ditulung iya. Amen. Ditulung kitai. Ketiga, eh, kedua, sapa ti deka tama ngagai perintah Allah Taala tauka diempu perintah Allah Taala. Nama utai dikereja iya? Kedua, eh, nya bejaku ke pasal lebuh hari nya datai, iya deka ngukum orang ke sepiak ari kiba iya. Tadi, orang ke lurus diengkah iya sepiak ari kanan. Orang ti jai tu tadi, reti tu jai tu tadi, uh, ukai semina jai ngereja pengawa, uh, Utai ti enda badas tang mega sida ti enda ngasi ke jaku iya. Nama utai pesan ti diasuh iya diengkah iya sepiak ari kiba iya? Nama ke kebuah orang deka diengkahka Jesus aja mua ari kiba iya? Kedua, jaku tanya aku, sapa sida ti diengkahka Jesus mua ari kiba iya? Nama utai ti ditusui Jesus ngagai sida iya? Nama ku jaku iya? Ida ba Matthew bab 25 baris 41 ngagai 46 bejaku munyi tu dibacha kitai tadi. Aku macha kitai baru. Okey, tu iya nya bekaitan enggau orang ti dengkah iya mua ari kiba. Ba ba baris 41, udah nya iya deka bejaku enggau sida ti mua ari kiba iya, Lari ari aku kita ti kena sumpah Allah Taala. Ngagai apai api ti meruan belama, ti endang udah disediaka Sitan enggau ke bala melikat iya. Lebuh aku lapar, kita enda meri aku makai. Lebuh aku aus, kita enda meri aku ai. Aku nyadi orang kampar, tang kita enda nerima aku diau ba rumah kita. Lebuh aku telanjai, kita enda meri aku gari. Lebuh. Lebuh aku sakit sereta kena tutup, kita lalu enda ngabas aku. Baris 44, Udah nya, sida deka nyaut iya, Tuhan, kemaya kami meda nuan lapar tauka aus, meda nuan nyadi orang kampar tauka telanjai, meda nuan sakit tauka dalam rumah tutup, lalu kami nadai nulung nuan? Raja deka nyebut deka nyaut sida munyi tu, Enggau bendar aku madahka kita, lebuh kita enggai nulung sida menyadi aku ti pemadu mit, reti nya kita enggai nulung aku. Ketegal nya, sida tu kena ukum ti meruan, kena ukum, lalu sida ti lurus deka ngagai pengidup ti meruan belama-lama iya. Kingat, sida ti lurus, sida deka ngagai pengidup ti meruan belama iya, tang sida ti kena tu tadi ti enda ngasi tu tadi sida ti enggai bantu tu tadi enda ngereja nama peneka tai ke deka apai tu tadi sida tu deka diukum belama iya lebuh maya iya ti datai. Dei buh ku nyebut dini endur kitai dia semua kitai nemu ne ya. Indah nembiak mit pun nemu pasal serega enggau neraka. Ni buh kitai nyebut iya menyadi orang ditu diengkahka Jesus mua ari kiba iya laban sida iya enda ngereja utai pengerindu ngagai bala menyadi sida. Sida iya enda nulung orang. Nyangka sida semina deka kiruhka diri empu aja. Tang sida iya enggai kiruhka orang bukai. Badas kitai kiruhka kitai empu, tang mega kitai patut nemu kitai mega patut kiruh tauka ibuh ke pangan diri. Sida enda ngereja sereta ngayanka pengerindu ngagai orang bukai lalu sida deka diukum laban sida enda rindu ke menyadi sida iya. Amen. Eja adalah jaku Tuhan ngagai kitai. Menyadi nama utai ti kereja kitai? Nama utai ti patut dikereja kitai? Ari jaku Tuhan ti didinga kitai, dibacha kitai pagi tu, nama utai ti patut dikereja nuan enggau aku? Enda ba ba Matthew bab tujuh baris 21 bisi nyebut baka tu, Tuan Jesus udah nerang ngagai kitai. Enda ba Matthew bab tujuh baris 21, ko iya, ko iya, ukai semua orang ke ngangauka aku Tuhan, Tuhan deka tama ngagai perintah serega, tang semina orang ke ngereja peneka Apai aku ti di serega. Sorry au. Sekejap. Okey, aku macha kitai baru. Ina bab Matthew bab 7 baris 21. Ko iya, ukai semua orang ke ngangau ka aku Tuhan, Tuhan deka tama ngagai perintah serega, tang semina Orang ke ngereja peneka Apai aku ti di serega. Reti nya tadi kekadang kitai nyangka nama nya kitai ih ni bakih siku tu ni bakih siku nya. Kekadang kitai meda ih nama tai tai jadi ba iya nama utai ti dituntung iya. Kekadang kitai meda nama nya Orang tu tadi datai kitai meda tu komitmen aktif dalam semua utai nya tadi tang kitai utai paling beguna amai tu tadi iya nya peribadi iya enggau Tuhan nya paling beguna amai laban nama kebuah iya nya ti nama nya nya ti ngasuh iya. Bisi pertumbuhan dalam kerohanian. Mayuh orang ngumbai diri bisi pengarap ba Allah Taala, pia mega sekeda orang ngumbai diri udah nyadi anak Allah Taala. Sida ngangauka Jesus, Tuhan, Tuhan, tang sida enda diterima Allah Taala. Sida enda tama ngagai Perintah Allah Taala laban sida enda ngereja utai ti kedeka Allah Taala. Reti nya tadi syarat iya. Keterubah nya tadi kitai enda tau enda ngereja utai. Kitai tu pengarap kitai, pengarap ti idup nya tadi mesti nama nya mesti ngereja utai. Iman tanpa perbuatan adalah mati. Reti nya tadi pengarap ti nadai ngereja utai nya tadi semina pengarap aja. Semina pengarap ti manah didinga aja tang semina pengarap atas dasar nama aja tang pengarap ti chukup iya manah Iya deka ngereja utai. Iya deka mandangka pengerindu iya ngagai semua orang, enda ngira semua. Baka iya ti rindu ke Jesus. Baka iya rindu ngereja pengawa ke Tuan Jesus. Reti nya tadi nadai pilih bulu, nadai pilih bansa, nadai pilih sapa tadi tang iya tu tadi iya tu tadi rela deka nama nya rela deka dikena Tuhan. Jesus udah ngayan menyadi nama utai ti patut dikereja kitai. Nama utai ti deka Allah Taala? Kesatu, aja kitai enda tau enda rindu ke pangan diri. Nah, utai ti ulih dipelajar kitai pagi tu, kitai enda tau enda rindu ke pangan diri. Nama reti pengerindu tu? Ukai semina kitai eh kitai senyum-senyum enggau pangan diri enda, tang lebih ari nya. Reti nya, ukai semina nyebut aja tang dilansaika kitai enggau pengawa ti dikereja kitai. Kedua, nama utai ti patut dikereja kitai ti kedeka iya ibuhka pangan diri, reti nya ngambi berat tauka nyukung pangan diri lebuh ukai semina lebuh sida dalam utai ti nempuh utai ti berat tang mega dalam segala apapun keadaan. Ketiga, iya mantu pangan diri enda ngira sapa tanpa ngira balas. Reti nya tadi kitai enggau rela iya ke lebih meri enggau lebih agi. Iya ke nama nya ulih mantu enggau lebih agi. Amen. Lalu ngereja semua nya ngagai pangan diri enggau pengerindu baka kitai ti rindu ke Tuhan Jesus. Nah, menyadi kitai suah amai nemu Jesus empu iya udah ngayanka teladan ngagai kitai. Lebuh iya turun nyadi anak mensia, iya tu tadi rela ninggalka nama pemisi iya, tata iya tu tadi, ninggalka nama iya tu tadi, ketuhanan iya tadi. Taja pun nya tadi iya ngensuruk ke diri empu, iya ngemaruh ke diri empu nya meri laban iya deka ngayan ngagai kitai nya teladan baka ni ke kitai sebagai nembiak iya patut menjalani kehidupan kitai ba dunya tu. Iya udah ngayan ngagai kitai teladan ti chukup iya badas. Iya datai ke dunya munyi ke aku tadi nyadi mensia, mela enggau pengerindu maruhka diri empu. Iya mela enda milih sapa mega indah orang ti bedosa datai ngagai iya. Indah maya nya mayuh orang pengajar adat, orang Parisi nyebut orang ti ngelinggi indah nembiak iya empu mega ba nama nya besaut ngagai iya, betanya ngagai iya maya nya, Nama nuan orang tu orang tu bedosa Orang tu baka tu, orang tu baka tu. Tang munyi ku iya nya dia, iya tadi iya nya iya enda milih sapa-sapa. Iya semua orang ti datai ngagai iya, iya nerima semua orang nya. Baka nya mega kitai menyadi. Nah, kitai patut baka nya laban barang sapa ti bisi pengarap ba Jesus, sida iya deka rindu nulung orang. Sida iya deka rindu mantu orang. Awakka te nama tu pengerindu nya tadi uhh nya tadi nyadi ke gaya hidup kitai seharian. Awakka uhh nama nya teladan ti diayanka Tuhan Jesus ngagai kitai nya tadi nya nyadi ke teladan pengidup kitai seharian. Reti nya tadi nya baru orang deka meda kitai. Ooh manah amai orang nya nah Kristian. Orang deka meda dini kita besembiang sanu. Oh dini sapa Tuhan kita sapa dini kita nya deka kami enggau kita. Nya baru amai-amai pengidup kitai tu tadi amai-amai mai pangka ngagai orang ti ngelingi kitai. Aku mega bisi sigi lebuh maya Maya kubit mega, aku nemu ba wai seberai ka kami duai bini ku ngangau ke raja laban kami tu bewai seberai selalu sida selalu setiap ujung minggu lagu wai seberai. Kala kitai ninga lagu wai seberai maya paling popular maya kubit nya. Aaa maya kubit kitai nadai ulih bebeli ke semua utai. Maya nya sida iya kena kubit. Maya kena kubit. Aaa kami duai nemu Tuhan maya nya bini ku selalu madah ba nya ih ku iya alai di ngalu pasar kin ku iya. Bebeli ku utai. Aku chukup takut maya nya laban maya nya kitai baru nemu rita rita tu kubit tu tadi kekadang kubit tu ari udara tadi lebuh kitai tu ngelimpas orang tu tadi laban maya nya bedau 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 bisi kepastian kadang orang nya tadi nama nya lalu ngelimpas kitai ulih kena. Kadang-kadang kitai nyedut udara ulih kena ba maya mayuh utai ti bacha laban maya nya keterubah iya kubit ti nyadi maya chukup tusah. Baka ne ati ka me mantu nya ngajung pemakai ku meda bakul dingkah ba maya ba belakang nya. Tang sekumbang kubit nya tadi nadai ga ku ngereja laban ketegal ke takut ke kubit. Sigi utai dipelajar ku ba maya nya. Aaa indah jiran ku sepiak nya Cina taja iya ukai nemu Tuhan iya mandang ke pe nama nya mandang ke aaa pemadas iya ndai apatah lagi aku ti nemu Tuhan tu lebih agi nemu baka nya berengkah ari nya aku lalu belabuh indah datai maya ku biak nentua ku nganjung nama chenchalu maya ja ari Miri kin diberi ku ngagai Jiran enggau aku sepiak enggau malu aku tu jenis ukai jenis orang ti sosial enggau orang enggau jiran ku ti tanya nya laban ok bisi lah sebab kitai nya tang sigi utai dipelajar aku ba maya nya lebuh kitai ngayan ke nya taja pun nadai sama pengarap utai ti enggau sida iya. Baka jiran ku Cina, iya bebasa ka aku. Ida sida iya bukai nya mega memula suba lain tang de sida iya bebasa mega laban kebuah iya nya tadi aja lebuh kitai ngayanka pengerindu ngagai sida iya, sida deka mega ngayanka pengerindu ngagai sida iya. Utai ti pelajar aku lebuh kitai belajar ensuruk diri ngagai sida, sida deka hormat ngagai kitai. Mula-mula setiap ujung minggu kami rami, mula-mula setiap sampai empat pagi kami rami lurung kami dia. Puji Tuhan bedau bisi anak maya aja. Enda ulih tinduk. Tang baka ni ati nya bekerit nya. Bula kitai nya ada nemu Tuhan nya tadi. Nyadi pastor agi nya. Bekerit ati enda tan ku ti. Tang ba maya nya besampi ku iya. Ngadu ku besampi ke sida iya. Tang puji Tuhan ba maya nya Tuhan amai-amai ngubah sida iya tu tadi nemu bebasa. Taja pun enda sama pengarap indah lebuh sida ti berami maya nya sekali aku tu tadi amat da niki ga darah. Nama buah ja sida tu tadi udah bulih menya tadi. Iya siku parking reverse alu ngepal ke gate kami duai. Alu ke nya meh gate kami duai sampai ke nya utai ti nya apu mencabar mai utai pagi tu nya ba minggu nya enti ne ingat ka aku aku bekunsi ke pasal pengerindu. Tang utai ti nyadi nya amai amai nyadi ba maya nya. Apu amat Nguji amai utai tu kata ku nama utai disebut nya tadi Tuhan nya deka ke kitai. Enti kitai deka rindu ke orang, enti kitai deka orang nya rindu ke kitai, kitai enda tau enda rindu ke sida dulu. Enti kitai deka ngereja utai nya, orang deka ngereja utai ti sama ngagai kitai, kitai enda tau enda dulu ngagai sida iya. Menyadi ti dikerindu ke aku nya pengarap ti manah iya nya pengarap ti amai amai Nama nya ngayanka pengerindu ngagai orang ti ngelingi kitai. Enda milih iya dah nemu Tuhan ke, bedau nemu Tuhan ke, nya amai-amai bejaku ke pasal aja pengerindu. Nya amai-amai bejaku ke pasal pengarap kitai nya amat-amat pengarap ti amat-amat idup. Amen. Okey, penyadi pengujung iya. Pengujung iya aja sampi ku ngagai kitai menjadi aja awakka kitai munyi ke leka lagu kitai ti di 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 lagu ka tim puji sembah kitai nya tadi beri aku Tuhan lemi ka ati aku tu awak ka aku tu tadi nama nya awak ka kitai tu tadi uhh Bisi pengerindu. Enda ngira sapa, enda ngira nama nya, enda ngira uhh nama-nama nya tadi uhh tang awakka menjadi kitai tu tadi amat-amat ngayanka sapa-sapa Tuhan Jesus kitai ti penuh enggau pengerindu nya. Baka nya mega kitai ngayanka pengerindu kitai tu ngagai orang ti ngelingi kitai. Ukai semina ngagai ti nemu Tuhan tang mega ngagai orang ba dini-dini endur kitai. Chukup mencabar Tang kitai belajar laban nya ti deka ke Tuhan Jesus dalam pengidup kitai. Nah, nadai guna kitai nyebut kitai tu orang ti arapka Tuhan, tang kitai nadai nunjukka pengerindu kitai ngagai orang. Tang enti kitai nunjukka pengerindu nya, orang deka meda amai sida tu amai-amai nama nya nang segi nama nya pengarap sida tu nang segi amai-amai mandang ke sapa Tuhan Jesus dalam pengidup sida iya. Amen. Menyadi Dia kerindu ka aku. Okey. Enggau tu uhh mungkin aku ngangau ka puji sembah kitai pagi pagi tu kena sebedau kitai nutup iya dalam sampi. Okey sebedau kitai nutup gempuru kitai pia. Okey. Kingat menjadi iya nya pengerindu nya chukup beguna amai. Tanpa pengerindu. kitai enda ulih ngereja utai lebih jauh agi. Nadai pengerindu, kitai enda ulih aaa lama ngereja utai. Tang lebuh pengerindu nya bisi di dalam kitai, kitai deka ok enggau tu aku sebedau kitai nya aku deka ngangau ka anti iya bisi utai dikunsi kitai. Pastor Philip. Thank you Pastor Andy for giving me the chance. Um, my heart is very touched. Uh, terima kasih Pastor Andy uh, memberi peluang uh, ti uh, amat diteguk pagi tu. Because uh, when we sang the song Hosanna, Hosanna, we are lifting God up so high. Lebuh kitai belagu ke lagu Hosana Hosana tadi, kitai nya ngangkatka Tuhan nya ba pemadu iya tinggi. But when it came to the verse that says, uh, give me a, a heart that is tender. Tang lebuh kitai datai ngagai jaku Tuhan, beri ati aku ke beri ati ti penuh enggau pengasih. Hati lemi. Hati lemi au. Um, it really really touched my heart that song that even if How much we want to worship God so high. Nya lagu nya tadi negu ati aku amat. Taja pun kitai nya tadi deka muji Tuhan ti enggau pengabis iya tinggi iya. But we are never on earth to love the people that God wants us to love. Tang ba dunya tu kitai enda rindu ke orang ti patut dikerindu ke kitai. So in my heart I was weeping that Lord even as we sing this song give us a hati ti lemik. Lebuh kitai belagu tu tadi ku madah, Tuhan beri ati aku ti beri aku ati ti amat amat lemi, amat baruh. Then I was um I'm sorry to say that all this time I've been away uh, for so many uh, weeks and I never got to do what the Lord has put in my heart to do. Minta ampun laban beberapa lama tu tadi kami nadai ditu lalu aku enda sempat ngereja nama utai ti patut dikereja diasuh Tuhan kereja. Um, God has put into my heart for the orphans in Odisha. I remember that I was selling things to raise money for them. Uh, kita ingat aku uh, nya tadi uh, bisa berjual uh, barang dikena uh, mantu uh, Or, orphans of Odisha, oh. Odisha, India. Uh, pengawa orang ti tusah ba menua India, Odisha. So it, it, it touches my heart from there and then Pastor Andy was sharing about um, about the verses that he read on in as much as you do for the least of this you are doing it for me. Ha, nadi nama utai kerja aku ngagai orang ke tusah ba menua India je tadi lalu lebuh ha, pasal ini berkongsi ke jaku Tuhan ha, lebuh kita ngerja ngagai orang ti pemadu miat tu tadi. Um, I felt that today I have to do something. Jadi aku ngasai ke uh, sehari tu aku mesti ngerja siti utai tu. Um, uh, just about two days ago, I share in my own family group, that group. Jadi dua, dua hari terlepas aku berkongsi ngau ba house group kami. No, my family. Oh, ba sidak sebilik. My family. Uh, is from I'm reading from Titus 3 verse 8 and 14. Titus 3 verse Titus Titus 3 um, ayat 8 ay, dan ayat uh, ayat ke-14. Um, in English is a very straightforward. Um, now it's affirming what Pastor Andy is saying. Okay. In English, it is a very straightforward uh, verses for me to read, which um, affirming what Pastor Andy is saying. Jadi buat jaku English nya tadi ya jaku nya terus lagi uh, nama utai ke dikunci ke pasal ini tadi. So it's saying like this is a trustworthy saying, like this is a trustworthy preaching from Pastor Andy. Uh, jadi tu utai te mana mai dikunci ke pasal ini. And I want you to insist on these teachings. Uh, verse 3, uh, verse 8. Okay, I read the whole thing, then you read the Okay. verse 8 and 14. Uh, this is a trustworthy saying, and I want you to insist on these teachings so that all who trust in God will devote themselves to, do, to doing good. These teachings are good and beneficial for everyone. Our people must learn to do good by meeting the urgent needs of others. Then they will not be unproductive. Our people must learn to do good by meeting the urgent needs of others. Then they will not be unproductive. Verse uh, chapter 3, verse 8 and verse 14. Okey tu uh, Titus bagi 3 ayat 8 madah munyi tu. Tu jaku ti bendar, aku deka ke nuan bebendar ngemeranka semua pekara nya, ngambika orang ke udah arapka Allah Taala nemu ngereja pengawa ti badas. Semua utai nya badas magang sereta beguna ke semua orang. Tang seliahka kelikuh ti beli tauka tusut pasal penatai aki ini. Oh, nya tusut. Verse 14. Verse 14. 14. Okey, ayat 14. Lalu awakka bala kita belajar ngereja pengawa ti badas, ngambika sida ulih nulung orang ke suntuk, lalu enda masau jam ngapa. Yeah, thank you very much. So this is what I want to share that today I'm giving you an opportunity to love the people who are in need. My friend from Odisha, Pastor Kumar, he sent me a video and the children only eat meat once a week. Jadi nya utai ke dikerja ya ngagai orang ba menua India nya tadi bagus tak. Jadi pastor tu bisa nganjuang video A yatim. Orang orang yatim piatu lah nak cukup makai. Jadi sidak semina makai sekali sehari. No, they eat meat once a week only. Oh, sidak semina makai daging seminggu sekali. So I'm looking at all of you. You always have barbecue. But every time you barbecue, please remember there are people out there not eating. Dia aku ingat kita, kita selalu barbecue. Lepas kita barbecue, ingat ke orang tu semina makai daging seminggu sekali. Yeah. So I'm giving you opportunity if you have felt the love that God wants you to show love to this orphanage in Odisha, you can either pass to me, then I will transfer it over to them because our I think our church haven't adopted this program, so we are not going through the church account. And also another thing is that I do not ask for much because we don't want to give, we don't want to transfer lots of money out of the country that the bank will take note of us. Jadi kita kita bisi hati dekat nulung orang ke yatim piatu orang menua India atau tadi kita tahu beri tolong ngagai ya. Jadi lak ketulungnya uliah di juang kian tapi kita nak boleh beri duit ke mayu laban sidanya tadi buah pihak bank laban sidanya kita kita ketemu nganjuan duit ngagai orang bukai pihak bank dekat nanya kita. Yeah, actually I wanted to start a project called two fish, five loaves and two fishes. Ni akan ngupuan kasih te projek lima ite roti dua iko ikan. Start ya. Yeah, then it's like you only have to give 5 ringgit or 2 ringgit. Kita harus minta boleh beri 5 ringgit atau ke 2 ringgit. For children, you can give 50 cents or 20 cents. Jadi ngagai anak miat kita akan beri 50 sen atau ke 20 sen. Yeah, we do not want to do too big the program, but if we have to do too big the program, it has to be shared out to even Indonesia. Pastor Graham's contact in Indonesia is actually asking also. Kita nak ibu ngepuan ke pengawal terbesar tan berengkah hari miat tu. Di kita ngepuan itu indah bala kawan dari Pastor Graman Pak Indonesia pan bisi minta tolong kita bagi tahu. So thank you very much, Pastor Andy, for giving me this time, this cue to share. Terima kasih Pastor Andy lawan dan beri peluang ke ya boleh berkongsi ke ti ti diberi Tuhan ke ya pagi. Terima kasih. Bless you all. Tuhan berkat kita semua. Rasa hatiku lebih Awakku meda Aram kita berdiri. Baka pedanuan Itu selamanya. Ubah Hatiku. Pagi tu kita ninga ajar pasal Jesus bejaku ke pasal kambin enggau domba, orang ke jai enggau orang ke lurus. Semua bansa deka datai ngagai mua Allah Taala lalu begempuru ba buah iya. Lalu iya nyerara ke kambin enggau domba, orang ti lurus enggau orang ke jai, orang ti enda arap. Orang ti lurus dengkah iya mua ke kanan, tang orang ke enda lurus dengkah iya mua ke kiba. Lalu iya ngasuh sida iya bejaku enggau semua bala murid iya. Ti kitai meda aku lapar, aku aus, aku telanjai, aku dijil, aku diru, aku sakit. Siti aja utai tanya Jesus, Kati kita bisi ngabas aku? Kati kita bisi meri aku makai? Kati kita bisi meri aku ngirup? Kati kita bisi megari meri gari kena nutup tubuh aku ti telanjai? Jaku nya aku tibar ngagai semua kitai. Halak ke Tuhan empu bejaku enggau kitai secara peribadi. Haleluya dini keadaan kitai. Aram kitai mansik ati kitai. Laban ba pengujung dunya, Jesus datai nyadi Raja. Oh nyadi Hakim ngagai semua orang ke lurus enggau ke jai. Ngagai semua suku bansa ba dunya tu. Nadai siku diseliah. Tang iya meri peluang ngagai kitai. Peluang dikena kita ngereja utai ti udah disebut iya. Haleluya. Lebuh kita ngereja utai ti pemadu mit ba mata mensia, kitai udah ngereja nya ke nama Allah Taala. Lalu, perintah pengelurus, iya nya pengelikun, perintah pemanas, nya meh endur kitai. Pengidup ti meruan belama-lama iya. Haleluya. Jesus mega kami ninga bisi oh siti organisasi ti dipunka Indai Tebeta. Lalu pia mega kami besampi lak ke enggau utai ti mit tu kami ngereja iya dikena muliaka nama Allah Taala. Oh mungkin bisi orang lapar, bisi orang aus, bisi orang oh Tuhan kena jil, bisi orang sakit, bisi orang nya tadi telanjai, bisi orang nya tadi memerlukan pertolongan. Lak ke gereja sebisi ngagai tubuh ti besai tu sensitif ngagai keperluan nya Tuhan. Lak ke kami enda merniang diri empu kami aja, ngemuaska diri empu kami aja, ngelantangka diri empu kami aja, ngasuh pengidup kami empu tu tu senang ke diri empu aja. Tang ba pagi tu, lak ke kami muka mata kami lalu meda utai ti ngelingi kami nya Tuhan begunaka respon ari kami, begunaka pengerindu ari kami, begunaka tulung ari kami. Tuhan kami besampi, lak ke kami ulih ngereja nya enggau pengerindu ti udah dengkah Nuan dalam ati kami. Jesus terima kasih ke pemanas Nuan. Terima kasih ke jaku Nuan. Terima kasih ke pengerindu ti diberi Nuan ngagai kami. Haleluya. Puji ke nama Nuan. Oh, dalam kita belagu-lagu tu baru. Sebagai siti penyembahan kita, sebagai siti respon kita ngagai jaku Tuhan. Haleluya. Lebuh kita pansut, mungkin kita betemu enggau utai ti baka tu. Awakka kitai besedia. Enda besai tang utai ti pemadu mit. Munyi ku jaku ti ari Nabi Beta tadi. Lima ketul ruti, dua iku ikan. Tauka 20 sen, 50 sen. Dua ringgit, lima ringgit. Enda mayuh. Tang nya bisi meri impact ti besai. Tang nya bisi negu ati orang ti nerima iya. Haleluya. Arap kita nyembah iya. Ubah meh nuan atiku Asuku meda baka peda nuan Ajar meh ku berindu Baka nuan Asu atiku lemi Asu atiku lemi Awakku rindu ke nuan aja Sepemanjai umurku belamaya. Asuh ku meda baka peda nuan. Ajar meh ku ngerindu sebaka nuan. Asuh atiku lemi. Awak ku idup ke nuan aja. Sepemanjai umurku lama iya. Ubah meh nuan atiku. Asuh ku meda baka peda nuan. Ajar meh ku ngerindu sebaka nuan. Asuh atiku lemi. Awak ku rindu ke nuan aja. Sepemanjai umurku. Belama iya. Hosana, Hosana, Hosana di pemulia. Oh, haleluya, Hosana. Hosana, Hosana, Hosana di pemulia. Hosana di pemulia. Hosana di pemulia. Amen. Hosana. Haleluya. Terima kasih ya Tuhan. Amin. Laban ningkah ati ti lembut dalam hati kami. Ati ti respon ngagai keperluan ti pemadu mit. Orang ti pemadu mit di pedang dunia tu. Dan kami lebuh kami respon. Lalu mereka ti pemadu mit sekalipun ti boleh dikerja kami. Tuhan rindu. Tuhan teteguk hati ya. Tuhan sinu. Tuhan penuh dengan pengasih. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Haleluya. Kita kita nutup ya. Kita bisa baby dedication. Namanya Ralpala Maya Isaka. Dia main sebut namanya. Anak agak nama anak memar. Ya. Okey, ni namanya tu tadi bisa. Ralpilia Maya Isaka. Ah, bisa ditahu? Ah, okey okey. Okey, haleluya. Nanti dulu sekejap. Okey, minta bala ketua datai. Dua. Bala elder. Haleluya. Aram bala datai semua. Aram. Rapelia. Rapila. Ah, Rapila. Okey. Bapa muai. Ah, baru sebulan, okey. Harap kita bersamping agak dedication dengan anak tu. Bisa kerja aja nyadi pagi tu. Amen. Hallelujah. Kami nyerahka anak tu Rapila dibai ngagai rumah sembiang nuan. Sesuai enggau sehari tu mega hari kami ngingatka sambutan Hari Kanak-kanak Seluruh Dunya. Enda kebetulan anak ti dibai kitu baka ke pagi tu. Kami nyerahka anak tu ari mit ari iya ada sampai ke iya besai jari Tuhan enda kala ngetu bekereja ba pengidup iya. Jaku Tuhan enda kala ngetu diterima iya lalu oh Tuhan diau dalam pengidup iya. Tuhan berkat anak tu enggau berkat ti datai ari nuan. Iya deka mansang ari segi tubuh iya, mansang ari segi semengat iya, mansang ari segi pengarap iya, mansang ari segi penemu iya pasal nuan Tuhan. Pagi tu kami nyerahka anak tu, apai enggau indai iya, oh bala sida ini enggau aki iya ngagai jari nuan. Beguna bala apai enggau indai iya tu Tuhan kena ngemesai ke iya, ngajar iya, ngibun iya enggau likun, ngibun iya enggau chukup iya manah, enggau ngibun iya enggau pengenuh pengerindu, lalu ngibun iya lalu meda semua keperluan baik nya secara fizikal tauka rohani. Tuhan kami besampi. Kami bejaku ke pemenang datai ngagai anak tu. Oh pemujur datai ngagai anak tu. Pengelantang datai ngagai iya. Pengelikun datai ngagai iya. Seluruh tubuh iya dempu nuan. Seluruh pengidup iya dempu nuan siku aja dikena ngemesaika nama Allah Taala siku aja. Lalu pia mega keluarga tu. Aku besampi lak ke keluarga tu, keluarga ti oh Tuhan semina merening Tuhan siku aja nyadika pun semua utai, nyadika penatai semua utai, nyadika kekuatan sida iya. Tuhan terima kasih ba ruang bilik tu kerja ajih Tuhan nyadi enggau luar biasa. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi. Amen. Empat jari ke Tuhan. Ah, menyadi. Okey, terima kasih. Kita minta menyadi kita Eldado sampi nutup. Okey, terima kasih. Ya, harap kita besampi pemulai kita. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Apai. Kami nemu Tuhan ti chukup badas enggau kami. Indah Tuhan ti chukup balat rindu ke kami. Sampai ke kami datai ba maya tu, kami nemu Tuhan bisi perambu ti badas. Nya alai Apai, terima kasih ke semua pengawa ti udah nyadi ari pun sampai ke penembu iya gempuru kami pagi tu. Kami nemu Roh Kudus Nuan benung bekereja. Roh Kudus Nuan benung negu ati kami. Nama keperluan, nama kerinduan, keinginan dalam setiap pengidup kami. Tuhan, Nuan ngemenuh kia sesuai enggau peneka Nuan ba setiap pengidup kami. Terima kasih Tuhan, awak ke Nuan mai kami pulai ari endur tu pulai enggau selamat. Indah ukai semina selamat tang kami pulai penuh enggau berekat ti datai ari Nuan. Iya ti sakit Tuhan udah ngeraika kami, lebuh kami pansut kami bebas. Kami ngasaika keselamatan, pengeregas dalam setiap pengidup kami baik ari segi tubuh, ari semegi semengat roh kami. Kami bisi kebebasan, pelepasan, kereja ajih terjadi. Terima kasih Tuhan Jesus. Awakka setiap pengidup kami ba hari-hari ti deka datai tu, kami nempuh iya begulai enggau Tuhan ti bekuasa. Tuhan ti ngiring kami, Tuhan ti ajaib ti ngemai kami di dalam pemenang di dalam nama Jesus. Terima kasih Tuhan, berekat ke setiap pengidup kami. Awakka damai sukacita Tuhan, shalom Tuhan nyerta setiap pengidup kami. Semina di dalam nama Nuan, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami udah besampi. Amen. Amen. Gempuru kitai nangka tu nyadi uhh ya nyangka bisi bala ke baru ya ke terubah datai ngagai kitai kitu ya kitai bisi uhh uhh tau berandau ba mua ditu enggau bala kitai nyangka bisi keperluan kini Ya, keperluan ku aku tu nyengka ka bisi utai ke ka disampi secara personal tauka peribadi, kitai nadai salah datai. Kitai bisi bala pastor ditu. Ya. Okey, Tuhan berkat ke semua bala kitai.